Hello viewers khan, once again welcome back to my channel. Etia moikhan crossbow shooting competition, crossbow shooting competition thakibole ase etia. To moi etia crossbow te dikhai dibo. To etu ase, etu crossbow ase, etu crossbow ase. To yate para to arrow to yate thali na pukhibo, etu bamboo ase, aro etu hath para bana laga ase etu. Etu tu loha ase, loha. Tai khan etia yate competition kuribole ase. Ami video apni khan ke dikhai. To etu ase, tai khan la target etu 20 points hobo, aro etu 5 points, aro etu wala sabi 3 points hobo, 20, 5, 3, etu tai khan la points ase. To etia tai khan la shooting tu start hobole ase, tai load kuri ase. Rena tore sing tungkhe beda. Mala sang se dida. Khir sabana mapi la sang. Sang se buli da. Ana atung pina la sang paka. Rena atung pina la sang. Sabana tore sing mapi pina. Sabana nisi re. Siri lubana. Si itu na clear ma se dina. Ria kumung se, thaza runa clear thaba usura. Sang ti je tini kita phalang. Thaza ni, hasi di du. Nyana tha. Yate khusa dibo de. Khusai dibi, khusai dibi. Khusai diyo. Khushile khushibo na, khushile na khushibo. Ekta to hobole ase. Olop pra. Olop. To arrow shooting competition de tai second de jaise. Aro third tu yate ase. Tai third de lagise. Time tu hoi jaise, etia maiki khan la turn aise. Maiki khan tu etia arrow shooting competition jabole ase. Be pamaring sang la tungka se. Ai, nuzir chi da, oi. Are, arjin si nuzir ju. Third de. Third de lagise. Etia tai third de lagise. Aro competition te etu second wala, second pa manu ase. Tai para second paise. Prize ami khan la village chief para give away kuri ase. Second. Third paise etu tu. Maiki khan te tai para hi, tai third point te lagise.